Sebenarnya kan mega, Pak. Mega. Mega amalan makkoro. Jadi tasappa iyaro pakkasiwiangnge, weddingnge passalama'ki, na de'pa nijalani. Mega tu, tania tu bawang puasa. Termasuk kan ini hari Jumat. Engka tu tau ijaming okko Nabitta, de nakennai musibah, nadapi Juma'e mangoloe. Jadi, iyako ciaki nakenna musibah, jadi iyaro musibah meloe pakenna, itu sudah dicabut. Diangkat itu. Dari Jumat hari ini sampai ke tullei aja tatinro duampenni. Ko tullei aja tatinro duampenni. Malam 9 Zulhijjah dan malam 10 Zulhijjah. Magi wakkada iyako tullei aja tatinro, kan sebenarnya limampenni tu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Iyako engka tau de natinro okko limae wenni, makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, sappa barakka, tidak tidur karena beribadah, mangaji ga, massempajang ga, massikkiri ga, tapakkoro ga, massalawa ga, dia lakukan itu selama lima malam ini, malam 1 Rajab, nisfu Sya'ban, 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal. Iyako mate iyatu tauwe, tedde wujuna tu ko kiburu. Itu hilang jasadnya. Jadi, iya natama ko calori'na kiburu'e, tedde toni tu. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kembali kita melanjutkan kajian kita pada subuh kali ini. Sebenarnya, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka aga-aga napattentu ri lalenna agamata, baik itu waktu pelaksanaan suatu ibadah maupun pakkasiwiang yang paling pas dilakukan di waktu yang telah ditetapkan oleh Allah. Makanya engka istilahna tu tau panritae makkada cerdas dalam memilih ibadah. Nasaba engka metto dua tellu pakkasiwiang mappunnai keistimewaan yang sangat besar. Maladde maraja keutamaanna dibanding dengan ibadah-ibadah yang lain. Engka to ibadah wettunna nassabari namakanja. Jadi, tennia makkeda ibadahna bawang, bettuangenna iyaro parentae kan, di dalam ibadah itu kan ada doa, ada zikir, ada puasa, ada sedekah, ada salat, ada membaca Al-Quran. Tapi dari semua ibadah, ternyata engka wettu napattentu Puang Allah Ta'ala itu diistimewakan. Makanya disebutkan di dalam Al-Quran itu, "Wal fajr wa layalin ashr." Wa layalin ashr, narekko menurut penjelasanna ulama patafsere'e, 10 malam yang istimewa itu adalah 10 pertama bulan Zulhijjah. Bahkan engka haddese rampei pole ko malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Degaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala kecuali ibadah yang dilakukan di 10 malam pertama bulan Zulhijjah." Yang kedua, 10 hari pertama bulan Muharram. Itulah yang nanti kita sebut dengan Asyura. Kemudian, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa karena di situ ada Lailatul Qadarnya. Jadi, iya tellue wettue yang paling dekat ini adalah 10 pertama bulan Zulhijjah. Makkedai, "Degaga amala napigau ummakku atanna Puang Allah Ta'ala yang paling dirindukan oleh Allah." Jadi, Puang Allah Ta'ala memetto pitterangngi wettu yang bagus ini. Amalan aga makanja ipigau? Tergantung nanti aga meta pigau. Istilahnya ya, nanti saya akan sampaikan dua tellu ibadah yang bisa kita lakukan. Yang jelasnya, iya memettoro wettu istimewa. Mappamulai 1 Zulhijjah lettu 10-na. Itu iyaro memettoro istimewa. Sibalikenna, iyako makkibbuai dosa tekkoro, nacecca to Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro. Jadi, iyako makkasiwiangngi tekkoro, iyanaro napoji. Bahkan engka sahabat makkutana, makkeda, Rasulullah mengatakan ibadah yang paling disukai oleh Allah. Maka apakah dia mengalahkan pahala jihad fisabilillah? Iyako engka tau berjihad di jalan Allah, maka Nabitta walaupun itu. Jadi, yase inaiya pahala jihad fisabilillah. Kecuali kata Nabi, orang itu mengambil semua hartanya, kemudian dia sumbangkan dalam jihad, kemudian dia meninggal di sana. Ile mammusu, nabawa mana waramparanna, mate okkoro, de toga waramparanna rewe, itu baru mengalahkan ibadah yang 10 pertama bulan Zulhijjah. Jadi, iyaro idi ko meki lolongeng pahala jihad, mengalahkan pahala jihad, iyana kesempatangnge, mappammulai baja, lettu mallempa tau. Kesempatan iyaro. Amalan aga makanja ipigau? Nomoro siddi, puasa. Jadi, iyako magalaki mappuasa, ri sesena tau magalak e mappuasa, tappuasangi mappammula 1 Zulhijjah lettu 10-na. Sampai 10. 10 itu kan hari Lebaran. Jadi, esso leppereng, appuasaki okoro. Puasanya Lebaran itu adalah tidak makan dan tidak minum, nanti pulang dari Lebaran Idul Adha, nappaki manre, nappaki minum. Makanya itu dihitung satu hari puasa. Iyanatu ampai ko Idul Adha, isunnakangi de to manre, na to minum, na to lao malleppe. Nah, disunahkan itu karena memang itu terhitung satu hari puasa. Jadi 1 sampai 10, ko tullei, iya ko de tullei, tellungesso tala. Aruwana, aserana, 10-na Zulhijjah. Iya ko de mopa tullei, aruwana nasiba aserana. Eto, iya ko de mopa tullei, aserana na bawang. Iya ko de mopa tullei, 10-na na bawang. Iya banna ro puasa sijangnge. Itu, de naga cau dodong iyaro puasa sijangnge ro. Iya. Sebenarnya kenapa 8, 9, 10, iyaro arua disebut hari tarwihah? Nasaba memang wettunna pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi ko Puang Allah Ta'ala, isuro gere'i ana'na, makkarobangngi ana'na. Kan iyaro Nabi Ibrahim sedikit takabbur istilahnya, tapi iya ko menurut bahasa ulama tasawuf itu tidak takabbur. Kan wettunna gere unta 100, bembe 1000, iyanaro karobana ro. Dia berkurban. Jadi maggere unta 1000, nappa 100, nappa unta 1000. Namo malaeka'e mattessedde to, makkeda taupa galabona iya Nabi Ibrahim, taupa bessana. Makanya disebut Khalilullah. Jadi, taupa gabessana, makkedai Nabi Ibrahim, "Iya, iya. Iya, kono naporiomo Puang Allah Ta'ala, na mungkin iya engka anakku, namo anakku isuro makkaroba, wakkarobatto." Pak de to paganakna. De paganakna wettuero. Jadi, magampang memang tu biasa napau tai ko de paganakna. Iya tu. Iya nangka gaga na de to panyappunna madari tu magampang napau, iya to ku iya engka otoku de, tannano lalu remana ko sisanna engka otona de nangka nassu. Iya. Jadi, itu sehingga ketika Nabi Ibrahim punya anak, nallupai iyaro napau. Iyatona hikmana makkeda, sininna anu purae ipau, taccata maneng. Itu akan dimintai pertanggungjawaban. Nabi Ibrahim kan dimintai. Kege tunaikan nasarmu, katu biasa tinjamu, makkeda ku iya engka anakku naporiungu Puang Allah Ta'ala, nasuro gere lao gere to, lao, na wakkarobang, wakkarobang. Ya, kuniro Nabi Ibrahim wettunna ipannippi pammulang di malam 8 Zulhijjah, ragui. Naseng, tania to je setangi. Iyako parenta Puang, magi natalliwa-liwa. Bettuanna iya ko Puang Allah Ta'ala mapparenta, maga na natalliwa-liwa. Tana mappeka mappunnai anak, mana ke suruh sika makkorobangi. Tapi manessa toje, manessa nippinna, na iya ko Nabi kan nisseng. Ragu mopi, sisenna malam keduanya, malam ke-9 Zulhijjah, ipannippisi, okkoniro makkeda, ina parenta Puang iya. Nah. Jadi, di situ untuk meyakinkan. Makanya delapan itu puasa disebut hari tarwiyah. Kemudian 9 Zulhijjah itu puasa Arafah. Iyana nasaba pas wukuf tauwe. Makkeda Nabitta, siapa yang berpuasa pada hari Arafah, maka Allah menghapuskan dosanya sebanyak 2 tahun. 2 taung dosana ilegga, sitaung laba ero nolaero, sitaung mangolo. Iyana ibadah Makkah, Pak, makanja ijama. Magi wakkeda makanja, engka metto tu pakkasiwiang depa niola, najaminni. Pada yonna makkeda nigi-nigi mappuasa ko aserana Zulhijjah, yaddampengi dosana 2 taung, sitaung labae siba sitaung mangoloe. Ka depa nijalani na yaddampengi memang to, tapi aja tasalah paham, aja takkeda, "Wah, bene tu pe to madosa, pak purani yaddampengi." De nakkoro. Artinya itu, najagaiki Puang Allah Ta'ala, iyaro dosae melo ijama selama 1 tahun itu sudah dihapuskan oleh Allah. Nassabari na de na to madosa. Makkiro. Pada reke laona makkeda, engka musibah napattentu Puang Allah Ta'ala makkeda na mualami matu iya musibah ewe. Nalegga manengngi Puang Allah Ta'ala iyaro, sehingga kita akan diselamatkan sampai tahun berikutnya. Makkui yonna makkeda yaddampengi dosana sitaung mangoloe, bettuangenna dosae meloe najama, purai pattentuangeng melo najama, itu sudah dilepaskan oleh Allah. Naleggai Puang Allah Ta'ala. Sehingga kita menjadi orang yang dijaga imannya sampai 1 tahun ke depan. Makkiro akkattana. Jaji aja takkeda to mena tu madosa, pak purani yaddampengi. De nakkoro. Jadi jangan salah paham itu. Sebenarnya kan mega, Pak. Mega. Mega amalan makkoro. Jadi tasappa iyaro pakkasiwiangnge, weddingnge passalama'ki, na depa nijalani. Mega tu, tania tu bawang puasa. Termasuk kan ini hari Jumat. Engka tu tau ijaming okko Nabitta, de nakennai musibah, nadapi Juma'e mangoloe. Jadi, iyako ciaki nakenna musibah, jadi iyaro musibah meloe pakenna, itu sudah dicabut. Diangkat itu. Dari Jumat hari ini sampai ke Jumat berikutnya. Iyanatu ampai ko to pura massempajang Jumat, aja ta langsung madde. Saya itu biasa tidak mengikuti zikir imam kalau hari Jumat. Saya langsung mengambil bacaan Suratul Fatihah tujuh kali, Surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, baru Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu masing-masing tujuh kali. Iyanatu naseng tau panritae, palla pitu susunna Nabitta. Katu biasa narampe makkeda, iyaro mupake palla pitu susunna Nabitta. Jadi Suratul Fatihah akkapitu, Qul huwallahu akkapitu, Qul a'udzu birabbil falaq akkapitu, Qul a'udzu birabbin nas akkapitu, Ayat Kursi akkapitu, nappa ibaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim akkapitu. Nigi-nigi baca iyatu ko purai majjuma, de nakennai musibah iyatu tauwe nadapi i Juma'e mangolo. Jaminan itu. Iyako gurutta wita ko Mangkoso, nabaca secara berjamaah. Napura mabbere selleng imangnge, langsung ni nabaca. Diikuti oleh jamaah. Sebenarnya itu, iyatotu ibaca narekko sawe lasae. Mega misalnya engka lasa silele, ada musibah, tabaca iyatu. Bahkan namo maggalu tauwe nanre balawoe, tasuro ko tu kampongnge baca iyatu. Kalau ada hama masuk, itu akan dijauhkan itu. Jadi, iyaro ribaca. Engka to tu itambaiyangngi ko tullei, "Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka." Ibaca akka 70. Malampe-lampe. Aga gunana iyaro? Menurut dua tellu penjelasanna tau panrita pahakikie, sibawa passareae istilahnya ulama hakiki dengan ulama hikmah. Makkeda iyako nabaca mui akka 70e, gangka 2 minggu, ijaming itu 2 minggu. Pertama, tidak akan kesusahan dalam rezeki. Dena marejji dalle'na. Iya, iya, dena marejji pappedalle'na itu te. Bahkan diberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. De nengka nasa-nasa'na nengka dalle'na pole okkoro. Iya, poko gaji kan irisseng. Sana mattarima gaji, itu pegawai kan natarima gajinna langsung setiap bulan tanggal sekian. Bukan itu yang disebut dengan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, bukan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib itu engka dalle de nengka nisa-nasa'na. Apa dua rupa tu dalle, Pak. Dua rupa tu dalle. Ini agak sedikit anu, tapi pasti biasa ta alami ko marepa mokki dalam ketaatan. Engka tu dalle pita polena. Pita, irisseng polena, makkeda engka tau pabawa dui, engka tau transferkangi dui, itu rezeki yang jelas datangnya. Manessa polena, makkeda engka memang, engka tau bawangi, engka tau transferkangi, atau tau mabbalu natarala balu-balu e, itu nampak datangnya. Engka to tu dalle, ini yang anu. Engka rezeki itu tidak nampak datangnya. De napita. Tapi engka. Gitu. Ada, tapi kita tidak tahu dari mana. Ini yang banyak dialami para wali, para ulama-ulama. Sitongenna namo tennia, namo tennia tau panrita. Biasa itu makkeda, "Mana engka diokko?" Biasa ada biasa mengalami itu. Iya, na makanja'mu ibadahna te biasa makkeda, "Mana engka diokko e? Mana engka diku seko e? Na seko mi seddi biasa e." Ah, itu rezeki yang tidak jelas datangnya. Tapi itulah rezeki wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dari arah yang tidak diketahui. Disangka, tidak disangka-sangka. Kan biasa tu, makkeda, purani misalna mabbaluki, purai rekeng makkeda, "Iya je ko normal na gagaku seko mi tarala, seko mi diku, seko mi sarona, maneng kadi seko e, pole kenro iye." Itu rezeki yang memang ada itu. Engka dalle makkoro. Yang rezeki seperti itu delapan kuncinya, tapi aja na paggurung ya. Liassi matu melo talallu makkeda, "La iya to paro dalle melo lalako." Lain. Ndak usah, pakai saja jalur normal. Termasuk amalan, "Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka." Itu masuk ke kaidah itu, salah satunya doanya. Iya. Engka tu sering saya sampaikan ini. Makkeda, engka tau tu makkareso, bekerja, normalna sitongenna ero jamanna tauwe, misalna ko igajiwi secara normal, 1 juta. Tapi iyaro tauwe napakkamajai tauwe misalna 2 juta. Kan biasa begitu. Atau bahasa lainna makkoe, iyaro ijamae ko melo irekeng, 1 mi juta gajinna. Tapi ipasoliriwi, nenre mancaji 2 juta, pakkamaja te kada 2 juta. Tidak sesuai dengan kerja kita dengan asselena. Megai sitongenna ipakkamajarangi tauwe. Mega makko tu, Pak. Mega tau makko tu. Kega biasa, pajjama passervis-servis e. Passervis AC. Passervis televisi, passervis radio, elektronik. Biasa kabalna mi peccu, nasolderi, nasuroi pabbenni. Nasai mega manu ye, maladda-ladda solanna, maladda memang apa peccu kabalna. Senna madde tauwe, nalebbami solder, nasolderi, nappa makkeda anunna pura itolai. Napakkamajai misalna iyaro agagae, 5.000 mi rupiah kene assele kerjana secara normal, tapi napakkamajai te 500.000, maka itu kena kaidah. Makkeda iya naengka agaga akkaresomu na de nasesuai sibawa batemu mappakkamaja, maka Allah akan mencabut rezeki bukan dari jalur itu, tapi Dia akan mencabut itu sehingga itu akan hilang. Iyanatu ampa, iyana kongka agaga tajama nacia madeceng, engka ja gaga ko tu masalah. Meka tanaiki, engka ga passervis-servis tita madeceng. Edo? Kega maega? Passervis televisi na decengi. Iyako ijama ero jama-jamangnge na de namelo madeceng, taparessani aleta. Iya passervis e iye. Gitu. Iya. Pada midi bengkele e. Bengkele makkoto sininna jama-jamangnge. Iyanatu nakkeda, iyako engka agaga mujama, mestinna ero jamamu 10 mi sebbu narekko irekengngi, tapi mappakkamajako 100.000, maka Allah akan mengambil itu dari arah yang kau tidak tahu. Tapi narekko sibalikanna, iyaro jamammu 100.000 mestinna kene iwajai, tapi 10 mi sebbu nalekko tauwe, maka Allah akan memberikan rezeki dari arah yang lain untuk menutupi itu. Makkitiha. Itu kaidah, Pak. Iyanatu nakkeda tau, engka tu istilahna makkeda, aga, kerja tidak mengkhianati hasil. Iyako engka agaga ipigau, nacedde'mi nagajiangengngi tauwe, aja tamasara, engka dalle pole jalur leang nalengngi Puang Allah Ta'ala tutupi iyatu. Tapi iyako engka agaga tajama magampang ladde na maega talolongeng, cappu bawang matu iyatu. Karena Allah mengambil dari jalur yang lain. Pelajaran itu, Pak. Sininna jamae, sininna aja takkeda, aga senna, paggambara, arsitektur, dottoro, aga komai, pokokna semua. Sininna jama-jamangnge, okko masigie passerri-serri misalna, takko makkalasi-kalasi. Iya mi kokkai punggawana nasserri, iyako degaga, maccenne bawang mi okko te. Nappa tajak gaji, pasti akan hilang. Iyanatu nangka yaseng makkeda teddengngi barakka'na. Istilah itu, teddengngi barakka. Iya kongka agaga tajama, takalasiangngi tauwe makkeda, iya ji iya gagae normalna. 10 mi sebbu mona, 10 mi sebbu kaya ja toni sarona, tapi iteppungi 100.000, tette cappu matu iyatu, tedde bawang iyatu. Magai, Allah akan mengambil dari arah yang kau tidak tahu. Tapi ketika mestinya kerjamu 100.000 nawaja ita 50.000, jangan bersedih, magai, karena Allah akan mendatangkan rezeki dari arah yang kau tidak tahu. Nah, itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai isuroki kongkai gaga ijama sandarkan lao ko Puang Allah Ta'ala. Aja takkawe maneng kenapa kau karo dadi. Aja, iyanatu nakkeda tau panrita, aja masara. Puang Allah Ta'ala mappunnai dalle, tenna iyaro murusuka ko dallemu, ammakkono. Jadi itu prinsip. Nah, iya makkokkoe, banyak orang tidak mampu melewati itu. Mega. Memang pak guru ko sikolae, tappa makkutana, siaga jinna. Ya, begitu. Iya, jangan pikirkan itu. Amalan yang saya kasih kita tadi ini, Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka, itu jalurnya. Iyanaro lalennaro. Iya. Akan ditutupi seluruh kekurangannya itu. Tapi dari arah yang kita tidak tahu. Engka toha lalenna. Nah, itu kuncinya, Pak. Kemudian, kan itu doa. Kan mega toh, ada delapan jalurnya yang pernah saya dapat itu penjelasan ulama. Tapi cidi naupodangi jolo, iyanaro Allahumma kfini bihalalika an haramika wa ghanini bifadlika amman siwaka. Ibaca akka 70, ko purasi massempajang Juma sebelum berdiri untuk mengambil sholat sunnah. Bahkan engka tau panrita makkeda, ba'dal maktuba itu sebelum merubah posisi duduk. Jadi, yopo yona pitu-pitue aja tarubai posisi tudatta jolo. Setelah salam, pa engka tu barakka'na ko to pura massempajang na de naberubah posisi tudang. Maga ettana tudangi okko tu sekian lama dihitung masih dalam keadaan sholat pahalanya. Iya. Jadi ko puraki mabbere selleng, aja tappa to massulekka, aja tappa to soro, siaga etta to ko tudang mattahayya, ka purani mabbere selleng, tudang mattahayya, irekeng mopa iya tu sempajang pahalana ko Puang Allah Ta'ala. Iyapa nabaruba pahalana narekko barubai posisi tudang. Iyannamo imangnge, iyana pura namassikkiri eppa rupanna, mesti narubai posisi tudanna. Keutamaannya magai narubai supaya makmum mengatakan bahwa sholatnya sudah selesai. Yopo makmungnge, kalau mampu jangan. Siaga ettata ko tulle tudang mattahayya e matterru gangka sijang, ireke sijang massempajang itu, tapi maderri mangilu tu. Pak e kata, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ai soro bokoni. Engka lalo atau nappai mabbere selleng atau imangnge we. Engka ni monri elena. Itu ndak boleh sebenarnya, Pak. Ndak boleh itu kita bersamaan imam. Aja takkesamang imangnge mabbere selleng. Jadi mabbere selleng pi imangnge lao kiri, nappaki mabbere selleng lao atau, apa kapang massamangngi lao kanang, ilaiyolongngi imangnge asenna. Iyanatu ampai ballagae, lao kiri pi bere sellenna imangnge, nappa tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Pada muitu ko sujud i sebenarnya, lettu pi imangnge yawa, nappaki no idi, aja tassamang no. Apa malessikang maki no teddangi lettu. Itu mendahului imam. Makanya iyaro imangnge perlu hati-hati. Iya idi imangnge aja takabbere ko depa takedo. Ko meki salama, passalama i jamaata. Jadi iyaro ko tudappi takkeda Allahu Akbar, sujudpi takkeda Allahu Akbar, dena nalaiyolongi. Makanya mazhab Imam Syafi'i itu nasaba tidak semua kamakie. Iya ko jamaah melo yatoro marejji. Nasaba engka to tu ditakkalupa. Itu. Nasaba, oh, yallupai sia onna, laiyolo simangnge we. Itu. Mabbere sellengngi tappa, "Assalamualaikum warahmatullah," laiyolo. Makanya yang diatur itu imangnge. Makkeda iko na imangnge, jagaiwi, apa cadiddimmu maniku iko, iya ko jamaah maka ega. Makarejji yatoro. Apa isuroni tu matu makko nallupaisi. Iyo muku iko imangnge manessani. Gitu. Iyanatu ampai ketat aturannya ke imam. Kan iko punggawa. Masa gia roko ko de muakkeda Allahu Akbar. Kan makkiro. Na aba-abamu mini na nangkalinga, jaji roko memang no nappa makkeda Allahu Akbar. Tokko memang no nappa makkeda sami Allahu liman hamidah. Lettu po yawa muakkeda Allahu Akbar ko sujud ko, supaya dena laiyolokko, dena namadosa. Apa iya ko massamakko tu, dena tidak semua memahami itu. Pole laiyolomu, alena, niga namadosa, madosai. Tame ranaka, apa okki naraka ibangkitkan, diganti kepalanya dengan kepala binatang, kata Nabi. Nigi-nigi laiyolongi imangnge roko sujud, laisellewi ulunna ulolo-kolo ki lalenna naraka. Jamaamu tu tama ranaka, niga nasabari iko, pasti makkeda matu, na iko je pu imang. Na iko je, kiro. Itu beratnya itu. Makanya saya anukan, makanya di mazhab Syafi'i itu kan aturannya di situ. Jadi makkeda iya ko jamaah e melo matoro marejjing. Iyo poko imangnge namuatoro makkeda imangnge naroko po nappa makkeda Allahu Akbar. Manessa de neddako. Apa de gaga makmu tuli mita imangnge makko nasaroko ni karo. De, nangkalingani saddanna. Jadi iya muroko. Iya roko piau kada Allahu Akbar. Tokkong. Sami Allahu liman hamidah. No piawa mepi rapa uluna nappa makkeda Allahu Akbar. Manessa de neddako. Iya makkiro. Supaya salama i makmungnge. Makkiro. Pada mije sapiri oto e, kan makkiro, makanja pi tudanna lureng munappa mugas otomu aja tappa mugasi maggalere tu makmungnge monri. Iya ko depa na makanja tudanna, depa na no lureng kan makkiro, itu idi imangnge penting. Itu kaidahnya. Jadi untuk menyelamatkan nasaba bahaya, Pak. Haddesa assa manessa, makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau laiyolongi imangnge roko suju, okki lalenna api naraka ipatokkong. De nokko suruga, yake nokko moi suruga. Manyama-nyama moha, mabbere jama toni, maka toni. Okko topi naraka ipatokkong, isellei topi ulue, ulu olokolo. Diganti kepalanya kepala binatang, Muhammad Rasul. Jama-jama mate. Tolona mabbere jama suruga na maladde ilalluwai Muhammad. Okko mani naraka ipatokko niga, Pu Imang. Itu jadi mapparingerrang aya. Jadi, ya, apa okko itu, Syafi'i? Iya tabbere sallallahu atau imangnge, aja jo tabbere sallang idi mamungnge. Jadi, lo abiopi, apa kapang massamangi mendahului. Makanya itu riwayat itu ketika Nabi tettong, makanya api tettonna Allahu Akbar. De naneddaki, Pak, kami tu tau melessi, Pak. Nappe makkeda mangalo, ide, tappa pada potasa, tappa buang. Itu, de menaga yasa lolo-lolo, tappa mabbilla. Itu makanya ulama-ulama kita, guru-guru kita, baik dari Asadiyah maupun dari itu dari, karena memang mazhab Syafi'i itu begitu. Hati-hatinya. Nah, iya. Jadi kaidahnya. Kemudian, puasa onna, makkeda wae, iya tia puasa Ustaz. De sisa ullei. Namo aja sedding ero ramalang sipanrasa-rasa tokka. Iya ko puasa de tullei 10 pertama bulan Zulhijjah, angaji toni. Angaji toni, ha? Pattungkeki ero makkeda ina, iya pura massempajang subuh lao bacai dua lampa atau bacai siddi halamang. Pura massempajang loro salama 10 Zulhijjah, 1 sampai 10. Iya tonaro battajama tuli mangaji. Makkeda namo iya tu mangaji maka torekka. Le mangaji. Assumbattoni, ha. Sumbanni. Jadi ele-ele mappammulai siddi lettu 10-na, jaji passalasai okko hari lebaran. Jadi mappammulai baja assumbanni misalnya ta 10 sebbu. Bajanna si 10 si sebbu, bajanna si 10 sebbu, lettu esso leppara 10 sebbu. Selesai ni, selesai toni. Makkedai, namo iya tu sumbangangnge maka to cipi di temmakko. Kata makkoro. Sempajang sunna etona, sempajang penni, tarutingkan. Mappammulai siddi Zulhijjah, assempajang penniki. Lettu malam ke-10. Iyaro, de naga modala'na iyaro. Sempajang penni. Iya ku iya mopa ro de tullei ciddi bawang, aja banna tamadosa. Iyanaro. Jadi ko de mopa tulle massempajang aja banna tamadosa. Makanya kemarin saya bikin tulisan itu, mengatakan bahwa kalau tidak ada kalimat yang baik yang bisa kau sampaikan, cukup jangan mencela. Iya ko de nagaga ada-ada madeceng misseng mupau aja bawang mupau jai tauwe, salama no. Itu, ini kan makkiro. Kan ini yang sekarang banyak, Pak. Apalagi sekarang habaib dengan ini banyak muncul. Yang Ba'lawi ini. Kemudian beberapa fitnah-fitnah yang mulai merajalela. Hati-hati. Ini sekarang sudah mulai muncul. Sekarang itu Indonesia digoyah dengan itu. Nasaba, iya ku Indonesia, iya na de naisarangi, tidak akan runtuh Indonesia itu. Selama Ahlus Sunnah masih kuat, para habaib itu masih kuat, Indonesia itu masih bertahan. Iya. Indonesia itu masih bertahan. Tapi ya naiya runtuh, degaga. Indonesia akan hancur. Itu aja kuncinya. Jadi, makanya perlu kita hati-hati, saling mendoakan. Ya, butuh doa sekarang. Negara kita butuh doa. Ya. Wah, tette nani liwa. Kemudian yang terakhir. Kan ini na to, tasappani, kega meta pigau, kega tulle. Mappuasa, mangaji, massempajang, kemudian massidekka. Iya ko tulle jama manengi makanja'pa. Mappuasa toni, massidekka toni, mangaji toni, massempajang toni. Itulah amal yang paling disukai oleh Allah. Jadi 10 ya. Jadi 10. Kemudian penutup. Ini yang terakhir. Olengi kuncinna. Iya ko tullei aja tatinro duampenni. Ko tullei aja tatinro duampenni. Malam 9 Zulhijjah dan malam 10 Zulhijjah. Wenni ari Arafah sibawa wenni alleppereng. Aja tatinro koro. Kalau tidur siang silakan. Untuk wenninna. Iya. Ganrusu toni matinro, kossoi. Iya tapura massempajang sunna duha, ganrusu ni. Iya. Tapi sebenarnya kan, magi wakkala iya ko tulle aja tatinro, kan sebenarnya limampenni tu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Iya ko engka tau de natinro okko limae wenni, makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, sappa barakka, tidak tidur dan karena beribadah, mangaji ga, massempajang ga, massikkiri ga, tapakkoro ga, massalawa ga, dia lakukan itu selama lima malam ini, malam 1 Rajab, nisfu Sya'ban, 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal. Iya ko mate iya tu tauwe, tedde wujuna tu ko kiburu. Itu hilang jasadnya. Jadi iya natamo ko calori na kiburu, tedde toni tu. Iya. Itu yang amalannya. Itu kalau mau dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kan begitu. Itu dijemput langsung jasadnya. Itu hilang. Iyanatu nakkeda tauwe, dena tanra i tanah. Itu diselamatkan langsung. Engka dua tellu tau makkotu, ulama-ulama tarekat. Itu biasa nasubbu makkeda aga amalanna sehingga bisa hilang. Sebenarnya itu. Tidak tidur di malam 1 Rajab, itu kan nurnya Nabi Muhammad dimasukkan ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Malam nisfu Sya'ban itu ditetapkan takdir selama 1 tahun. Malam 9 Zulhijjah itu pengampunan. Malam 10 Zulhijjah itu kan semua pintu langit dibuka itu sampai tembus ke Arasy. Jadi itu malam, itu semua malam itu tidak ditutup pintu langit. Makanya ko engka aga-aga me tillau, tillau memang nyokor. Malam 8 dan malam 9. Malam 9 dan malam 10 Zulhijjah. Tabbuka tu pintunna langi, iya nalabu matanna essoe, nabukka ni pintunna langi na Puang Allah Ta'ala. Itu sampai subuh baru tertutup. Makanya ko amalan itu langsung tembus ke Arasy. Itu ampai maka tau panrita, ko mulle de mutinro, aja mutinro pada malam itu. Kenapa? Beribadah. Jaji, iya ko nia leppereng ya dojaki makkasiwiang, yopo idi maddoja mannasu burasa. De mato natinro tapi mannasu burasa. Itu. Saya kira ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan pabarakai Puang Allah Ta'ala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.